On est le jour 5. On a commencé la journée un peu plus tard. On a été à la salle ce matin. Enfin, ce matin, on va rentrer de la salle. On s'est levé à 8h. On a été manger, déjeuner. Aujourd'hui, on va dans les parcs aquatiques. On va dans lequel, du coup? Bizarre Beach ou Default Lagoon. Et du coup, on va où? Tu vas aller où, Christine? Je sais pas. Frérot, on te voit de toute façon. Bah oui, mais si tu mets pas ta caméra là, on me verra pas. Elle est bête comme une chaussette. Donc on va dans un parc aquatique, on ne sait pas trop lequel. Là, il doit être midi. Il va être midi, non? 11h38. Il est 11h38. On est le 6 septembre. Et la journée commence maintenant. On va aller se laver. On va aller manger. Je sais pas où. Faut qu'on se mette d'accord, mais il n'y a personne qui veut décider, donc... Nous sommes à l'arrêt de bus, nous rentrons à l'hôtel. Comment ça s'est passé cette journée? Bon, moi j'aimais bien quand même. Il y avait quand même beaucoup de monde quand on est arrivé. Comme on est samedi, les parcs ils sont blindés, même les parcs aquatiques. Mais on a fait un toboggan, on a tenu une demi-heure. C'était quand même chouette. Et puis on est allé dans la piscine. Piscine à vagues. Il y a eu une méga drache. C'était drôle ça. Et on était dans l'eau, c'était chouette. On a été faire pipi avec Nathan à ce moment-là, c'était un peu comique. Christine, Oui, comment ça a été ta journée? on a mangé un peu de cake. On a bouffé 2 funnel cakes, un au chocolat et un au sucre. Ouais. On a niqué 3 crédits. On s'en fout ça. Juste pour du chocolat. On s'en fout ça. Nathan, viens du près. T'as bien aimé? Le parc, Ouais. on n'a rien fait. Piscine à vagues, On a fait un toboggan, une piscine et un peu de Ouais, cake. mais il y avait vraiment beaucoup de monde et la file c'était vraiment abusé. Vraiment, vraiment abusé. On n'a déjà pas trouvé de quoi s'asseoir. Enfin si, Ouais, au bord de l'eau. au bord de l'eau, on avait juste Ouais, une chaise. dès qu'il a plu, ben, les gens sont partis et nous on Dans est la restés, pluie. donc il y avait Voilà. plein de transats et de Grâce au cône. On a protégé nos affaires grâce au cône de Nathan, on n'entend plus. Coucou. On est toujours le jour 5. Ouais, me plie, c'est pas gratuit. On va manger à Magic Kingdom. On va manger chez La Belle et le Clochard. On va prendre nos cônes parce que il y a de l'orage qui est prévu. Laura va venir aider parce que moi je... Mon cerveau ne comprend pas. Moi, il ne comprend pas, j'arrive pas. J'arrive pas, c'est impossible. Alors, vas-y, explique ce qu'on a fait aujourd'hui. Qu'est-ce qu'on a fait aujourd'hui? On a un peu traîné le matin, on a été à la salle de sport, un petit peu se donner bonne conscience. La salle était quand même chouette. Ouais, c'était petit, mais c'est suffisant. 2 benches, quelques haltères, des kettles, un rameur, un ski. Ouais, c'était pas mal. Et puis on est parti à Blizzard Beach. C'était blindé. Blindé. Les parcs le week-end, c'est... Wow, C'est compliqué, ouais. Il y a vraiment beaucoup de monde. J'ai filmé avec mon téléphone ce coup-ci, donc j'aurai une partie sur mon téléphone, mais il y aura pas beaucoup. J'ai pas beaucoup filmé parce qu'on était pas aquatique, donc téléphone, caméra, pas bon plan. On devait tout mettre dans les lockers aussi, pour pas s'embêter. Et comme il n'y avait pas de transat, vu que c'était blindé, bah... Oui, on a mis tout dans les lockers. Et puis, bah, on est resté 2-3 heures, mais en fait, on n'a pas fait grand-chose. On est arrivé, on a mangé. Un petit wrap avec des légumes. Nat, il a pris un petit sandwich
Cheddar, cheddar à dinde. La mère, elle a pas mangé. Qu'est-ce qu'on a fait? Et puis après, on a essayé de trouver des petites places sur les transats, mais c'était full. On a trouvé des chaises, des petites chaises, c'était pas mal. On a laissé ça là. Et puis on a été dans la... On voulait aller dans la Lazy River avec les bouées. Mais il n'y avait pas de bouée libre, tellement c'était blindé. Donc on a fait un demi-tour sans bouée, puis on est sorti. On a voulu faire un petit toboggan, là, Double Dipper. Et on a fait bien 30 minutes de fil. Mais en fait, il était chouette. Quand Ouais, même. C'était quand même... En fin de compte, c'était chouette. On pensait que c'était un petit toboggan, qui faisait un petit tour circuit comme ça. Mais c'est vraiment juste, tu démarres, tu vas bouée, tu descends d'un coup, tu fais ça, puis tu fais ça, et puis tu tombes dans l'eau, quoi. Donc c'est C'était un vraiment... peu raide, quand même. Mais c'était chouette. un peu C'était raide, raide, mais c'était un peu chouette. raide, c'est vraiment chouette. C'est Et la puis... marée. puis on a Je sais été... pas si on va l'entendre. Et puis on a été dans la... Nathan qui pète. Allez. Et puis on a été dans la piscine à vagues. Et c'était rafraîchissant, c'était sympa. On a un peu pataugé. Et puis il y a eu une méga drache. Ça, c'était drôle. À ce moment-là, on est parti avec Nathan faire pipi, parce qu'on est trop de faire pipi. Et on s'est marré, comme deux cons. Nathan était content. Nathan, il est dans l'eau, il est content. Ah, c'était le meilleur endroit pour avoir une drache comme ça. On était déjà en maillot et mouillé, donc c'était sympa. Maman et moi, on est restés dans l'eau pendant que les autres ont été faire pipi. Parce qu'il faisait chaud. Il faisait quand même chaud. Même quand t'es dans l'eau, t'es pas en mode, t'es pas dans l'eau Oui. à avoir froid. Il fait bon, l'eau est chaude. La pluie était plus froide. Ça Ouais, faisait la du pluie bien. était froide. Ouais, la pluie était froide. Et nous, on est restés dans l'eau avec maman. Et il a tellement plu qu'on voyait plus rien. J'arrivais pas à ouvrir mes yeux. C'était trop bizarre. Mais c'était chouette. Et puis, on a mangé un funnel cake. Oh, j'ai bouffé la... On a mangé 2 funnel cakes pour 4. Oh, mais t'as mis du rouge à lèvres dessus. c'est pour ça que ça accroche Grand porc. Et Attends. on a mangé 2 funnel cakes, un au sucre et un au chocolat. Et c'était bon. Et puis après, on est Ils rentré. étaient meilleurs. On en a mangé il y a 2 jours. Ouais, on était à Hollywood Studio. C'était meilleur aujourd'hui que Hollywood Studio. C'était moins cuit. Et on a dû rentrer après parce que le ciel était tout noir et ils annonçaient des orages. Et effectivement, après, on est rentré. C'était tout noir et ça a tonné, des éclairs. Et puis, on est vite rentré. Donc là, on est à l'hôtel. Ouais, on zone à l'hôtel depuis tout à l'heure. On a été se laver, on a pris le temps de se laver. Et là, on va partir. Un bus. J'ai pas tourné. Et Christine, il fait la meuf parce qu'elle fait genre dans la caméra. Mais c'est qui s'est assise hier dans le couloir? C'est hier? Ouais. Non, c'est ce matin. C'est ce matin. Et donc, du coup, on va les manger à 20h. À 20h. Et puis après, pour avoir une parade électrique là, à 20... quelle heure? 21h. 21h30. Et normalement, il y a le spectacle sur le château. À quelle heure? C'est Happily Ever After, mais on est en train de manger. Je pense qu'on pourra pas le voir. Mais de toute façon, comme on est le week-end, ça va être blindé, massacre. Ouais, parce que là, on est samedi. On va manger à 20h. Le parc ferme à 23h aujourd'hui. Donc, mais je pense pas qu'on va rester jusque-là parce que je suis déjà un peu fatiguée. Je crois qu'on a un peu... Oh, si, on va faire des attractions la nuit. Ah, tu fais on fera des attractions. Holy Bible! Qui c'est qui a ouvert Holy Bible? Ils sont fous, ces Américains. Il y a une Holy Bible dans le truc. Ils sont fous. Dans chaque chambre, il y a une Bible. C'est vrai? J'ai mis mon pull au-dessus de ma robe parce que j'ai un peu froid. Et en dessous de ma robe, je mets un short parce que c'est un peu court. Et Laura, elle m'avait pris ce pull-là et elle a pris le même pull en blanc, niveau. Tramatimoiti. Le ciel, il est magnifique, il fait trop peur. Mais tu fais chier à pisser tout le temps, toi. Dans Magic Kingdom. Je t'ai vu au beau. Bouge pas. Toi, ma destinée, je saurais. Tu chiffres comme une grand-mère. Je me suis encore fait fouiller.
Ça m'étrangle. T'arrives pas à l'enlever? Laura, bouge le téléphone. S'il te plaît. Aucun intérêt, c'est tellement fort. Oui, ça va avec quand même. Quoi. Mais non, Sarah. Encore, elle ne pas quoi. Elle fait comme ça, comme ça. C'est quoi ça? On va mettre de bon. Fromage. Oh là, moi. Mozzarella. Moi, je vais pas. Moi. On a fait deux. Je remarque là. Ça pique, elle a dit. Ça renvoie là. Hein. Ah! Dégueulasse. Thank you. Thank you. Oh mon Dieu. Thank you. Ouais. Mais bouge-toi. C'est quoi toi? Tortellini al forno. C'est quoi toi? C'est ça. Et nous c'est quoi nous? Fettuccini. Faut pas mettre des fettuccini, ça c'est des linguini. Linguini. Fettuccini, shrimp. Fettuccini, Thank you. shrimp. Ok. La pasta. T'as pas vu ce que j'ai fait? J'ai voulu te piquer une crevette et je me suis dit non, j'ai pas donné donc. Tu sais quoi? La sauce qu'elle a dedans, c'est la même chose que tu avais sur la. Ah, ça pique. Moi-même, je me prépare un peu. La farce, c'est pour nous. Je la trouve dans l'assiette. C'est quoi, toi, Nat? Parmigiana? C'est quoi ça? Poulet. Chicken? On est marre de prendre les plats de merde. Des pâtes au live, quoi. Crème maille. Je sais pas, moi, ça. Je sais pas si on m'entend. Faut tout manger. Firefox and nighttime. On va plus. On va pas la laisser. Ça, un chanson. Allez, tiens. Tiramisu. Canolo. Affogato. Canolo. Tiramisu. Affogato. Tiramisu. Vas-y. Vas-y. Attends, Laura. Laura t'attend. Bravo. Et il est fort alcoolisé. Hein? Ah. Elle est fort alcoolisée. Ah. Vas-y, croque-toi. Ah, non, mais... Attends, vas-y, Christine, croque à bout. Je l'ai tué. Et moi.
café liégeois. T'attends ou t'attends pas? On va faire quelque chose à la maison, hein. On va manger les deux, mon frère. On voudrait pas manger un peu de tiramisu? Quoi? Normalement, il est 3h du matin. Moi, je fais dodo à cette heure-ci. Quoi? T'as dit? Ah, il est bon, hein. Ouais, trop bon. Il est bien dosé. C'est pas de l'amaretto. C'est pas de l'amaretto. Des frissons. Your destiny lies within you. You just have to be brave On s'en enough to see it, and then the journey begins. Ah, ça, j'aime trop. L'amour est un gâteau. Ils veulent me faire chialer ou quoi? Putain. Eh, ils vont m'enchaîner là. Putain, ils veulent que je chiale ou quoi? See
Regardez. Souviens-toi qui tu es. C'est bête. And so SPGM là, quand elle était extraterrestre, ils sont dans une attraction qui tourne là. Non voilà. Sur Moron Mountain. Ça fait pas penser à Moron Mountain, mon frère. Si ah, voilà. Merci. Merci. Regarde la Space Mountain. De l'autre côté, Moron. Greetings, intergalactic travelers. Welcome aboard the People Mover, presented by Enterprise. Ça sent le popcorn. I'm Morak 5, your guide aboard this highway in the sky, the absolute best way to see tomorrow. Attention all visitors from Galaxy N31. Please keep forward-facing tentacles clear of oncoming vehicles. Thank you. Oh pétard, on voit rien. On se casse, on rentre dans l'hôtel, on va faire dodo. On va boire de l'eau, j'ai soif, sa mère la pute. Douche, boisson, pyjama, dodo. À demain.